Vaša svetosti, uvaženi člane predsjedništva Bosne i Hercegovine, gospodine Dodik, uvažena predsjednica Republike Srpske, gospođa Cvijanović, poštovani ministri u Vladi Republike Srbije, vaše ekscelencije, vaša preosveštenstva, poštovani građani Srbije. Ne postoji bolji dan od ovog u kojem slavimo Dan državnosti, da se svi zajedno podsjetimo koliko je za snove i za ostvarenje tih snova malo potrebno. Za san o slobodnoj Srbiji, državi, nezavisnosti, bilo je dovoljno tek nekih 300-ak ljudi okupljenih u jednoj jaruzi. Zaklali su se na sopstvenu krv, na vatru slobode koju su zapalili i krenuli da davno zaboravljenoj i teškom istorijom izbrisanoj državi vrate ime i dostojanstvo i pravo da postoji i pre svega sama odlučuje o sebi. Njih 300, a nažalost ne znamo im svima ni imena, jesu očevi ove naše srpske nacije i temelj moderne Srbije kakvu znamo danas. Oni su otpočeli ono što je Leopold Ranke nazvao srpskom revolucijom, a što se po ovom nemačkom istoričaru završilo 31 godinu kasnije na isti dan kada je u Kragujevcu proglašen Sretenjski ustav i Srbija se zaokružila, konačno ustrojila kao moderna država. Postoji jedna misao koja kaže kako je u revolucijama, baš kao i u romanima, najteže napisati kraj. Taj zadatak Srbija obavila na najlepši mogući način. Sretenjski ustav ustoličio slobodu, slobodu za sve, uveo sveta prava, podelio vlast i napravila najliberalniji pristup evropskim i svetskim vrednostima. I kada danas bilo ko čita ili pita čega i čiji smo deo, mi odgovor znamo, jer odgovor smo dali još 1835. godine. Deo smo slobodnog sveta, deo smo one tradicije, onih vrednosti koje su uvek bile temelj Evrope, ali deo smo one porodice koja je podigla barjak slobode, prava i jednakosti ispod kojeg je i danas okupljen sav slobodni demokratski svet. Srpska revolucija, i to je činjenica, bila je, zahvaljujući svom kraju, ne samo borba za slobodu, nego i jedna od prvih demokratskih revolucija u svetu. Sve kasnije, čitava naša istorija od tada do danas, nije ništa drugo nego stalno nanovo traženje i potvrđivanje istih tih vrednosti. Za njih, za tu slobodu. Srbija je u 2 svetska rata dala i mnogo više nego što imala. Dala je čitave generacije koje se nisu, zahvaljujući kolosalnim žrtvama, nikada ni rodile. Dala je na taj način ogroman deo sopstvene budućnosti i dala je svu svoju prošlost. I nosila je tu zastavu slobode po čitavom regionu, oslobađajući neretko i druge narode, omogućujući im da postanu ono što su danas, slobodne države i nacije. Podelila je sa njima svoj san, 2 puta se čak odricala iz sopstvenog identiteta, imena, da bi taj san bio zajednički. Skupo, preskupo sve to platila, prošla kroz vatru, krv, užasne žrtve, neki put i kroz greh i ponovo nastala pre nešto više od 10 godina kao suverena, slobodna i nezavisna Srbija. Srbija koja se danas ne stidi ni svog imena, ni identiteta, ni svoje prošlosti i svih onih koji su je svojom sopstvenom i junačkom krvlju pravili i gradili. I trebalo je vremena, posle svega toga, posle silnih eksperimenata i promašaja, da shvatimo da ta jaruga u kojoj smo nastali nije nikakva naša odrednica, već samo početak. Baš kao i da oni koji su u njoj sanjali od nas očekuju da iz nje izađemo. Da izađemo slobodni, uspravni, dostojanstveni, vredni njih i čitave naše istorije. Da shvatimo da i mi, baš kao i oni, možemo mnogo više, da možemo gotovo sve. Da poverujemo ponovo i u sebe i u sopstvenu zemlju i da joj damo ono što je danas najpotrebnije. Slobodu, pravo da odlučuje samo o sebi, naš rad i mogućnost da ponovo krenemo da rađamo. Sve one generacije koje su propuštene. I danas ne postoji veći i važniji zadatak od toga.
i sve što radimo, svaki napredak koji postižemo, a ponekad nam zvuči neverovatno da smo u najuspešnijim evropskim zemljama po pitanju napretka naše ekonomije. Svaka fabrika, put, bolnica, škola, sve to nije ništa drugo nego mogućnost i put. Mogućnost i pravo na sopstvenu šansu tim novim generacijama. Onima koji će se roditi i onima koji će se u Srbiju vratiti da rade, da prave porodice i da rastu zajedno sa svojom zemljom. Koliko je važan taj zadatak govori činjenica da danas, ako ne uspemo, mi ne samo da ne koristimo sopstvenu šansu, već i uskraćujemo i svima posle nas. Zato za nas neuspeh ne postoji kao opcija. I zato mi danas, kada govorimo o svojoj slobodi, govorimo i o slobodi celokupnog našeg naroda. I ne smemo da zaboravimo na to koliko naših ljudi živi zapadno od Drine i Dunava. Ne smemo da zaboravimo koliko našeg naroda živi u Crnoj Gori, ali i u Severnoj Makedoniji, Sloveniji, širom sveta. Moramo da uradimo sve što možemo da naše ljude iz sveta vratimo u našu Srbiju. Nema ni lepše zemlje, ni bogatije zemlje. Samo mi moramo da budemo malo bolji, da radimo malo više i uveren sam da će nam njihova pomoć biti ogromna i mnogo veća nego što smo se nadali. I danas, kada su mnogi od naših srpskih institucija širom regiona ugrožene, danas, kada se preti opstanku našoj srpskoj crkvi na teritoriji Crne Gore, danas, kada se preti opstanku našeg srpskog identiteta na teritoriji Bosne i Hercegovine, neretko i nekih zemalja Evropske unije, mi moramo da budemo postojani, snažni i da kažemo da za nas rat nije opcija, da za nas samo mir izbor, da je za nas saradnja izbor, ali takođe za nas kapitulacija nije mogućnost. Mi ćemo biti, opstajati i postojati zajedno sa našim narodom. Nećemo se nikada stideti svoga srpskog roda i Srbi, ma gde god da žive, moći će da očekuju pomoć svoje srpske države, svoje Srbije. I celokupnom našem narodu, ma gde da živi, potrebna je sloboda, neophodan je mir i neophodna je Srbija koja radi, koja raste, koja uči, koja osvaja ne nove prostore i teritorije, već nove vrednosti. I sve to mnogo vredi. Vredi čitavu jednu revoluciju, mnogo ratova teških i krvavih kroz koje smo prošli i onoliko žrtava koliko gotovo niko drugi na svetu ne bi mogao ni da podnese. Mi jesmo i podneli smo ih da ih više ne bi bilo. Da bismo shvatili, a jesmo, da je jedina ozbiljna državotvorna ostvariva politika onu koju je formulisao veliki Bora Pekić rekavši da moramo da ljubimo zemlju svoje dece, a ne svojih pradedova. Pradedovi praoci koji su sproveli srpsku revoluciju, stvorili državu i sami su to uradili praveći je ne za sebe, već za nas. I obavezali nas da radimo isto, da čuvamo ono što su oni napravili i da ga gradimo, jačamo za one koji tek treba da dođu. Ovde u slobodnu, nezavisnu Srbiju. Našu i vašu jedinu i najlepšu Srbiju. Srećan vam dan državnosti, živela sloboda, živela Srbija.